hijitos lindos, buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo han amanecido? ¿Bien? Bien, ¿no? ¿Sí? Último día de la semana, ¿cierto? ¿Sí? Último día de la semana. Ya, después a descansar, ¿sí? Ya, hijitos, escuchen, papis, por favor, ¿ya? De lunes a viernes, todos los días me tengo que poner el polito del colegio, ¿sí? Ya, el polito del colegio. Me pongo una casaquita encima porque hace mucho frío, ¿ya? No hay problema, me pongo una casaquita, pero siempre con el polito del colegio, no me olvido, ¿sí? ¿Ya? De lunes a viernes. ¿Por qué les digo? Porque ya ustedes son niños de primaria, niños grandes, ¿ya? La base es primer grado, ¿ya? Y tenemos que ser, ¿ya? Tener esa actitud, de acuerdo a nuestra personalidad también, ¿sí? ¿Ya? Tenemos que aprender, tenemos que ser responsables y tenemos también que cumplir y respetar el uniforme. Solo les pido el polito, no completo, normal. Solo el polito, si tienen la casaca, con su casaca de colegio, pero siempre con el polito, ¿sí? ¿Ya? Si no hay casaquita del colegio, no, puedo usar una chompita, pero que sea pues un color oscurito, un color serio. Puede ser un azulito, ¿ya? Buenos días, Miss. Sí, buenos días, mi amor. ¿Ya? Entonces, todos cumplimos con el polito del colegio, ¿sí? De lunes a viernes. ¿Está bien? De lunes a viernes con ese polito. Ya, chicos, vamos a saludarnos entonces, mi amor. ¿Ya? Vamos a saludarnos. ¿Ya? ¿Cómo están, mis chicos? ¿Cómo están? Muy Muy bien. bien. Esto es un saludo de amistad. Haremos lo posible para ser buenos amigos. ¿Cómo están? ¿Todos cómo están? Muy bien. Muy bien, excelente, excelente, muy bien. Un nuevo día que nos regala Dios Todopoderoso. ¿Ya? Manito derecha para rezar. Ya no me equivoco con la manito derecha, por favor, ¿ah? ¿Sí? En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Gracias, Papito Dios, Gracias, Dios. por este nuevo Buenos días. Me prometo estar atento a la clase, Estar atento a la clase. cumplir con lo que me indique la Miss, Cumplir con lo que me indica la Miss. respetar a mis compañeros, sus opiniones Respetar a mis compañeros, sus opiniones. y portarme bien. Portarme bien. Amén. bien. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Muy bien, hijos. Ahora sí, vamos a iniciar. Atentos. Ya saben ya ustedes las reglas. Sí, estoy admitiendo a sus compañeritos, algunos que acaban de ingresar. ¿Sí? Acaban de ingresar algunos. ¿Ya? Y estaba admitiendo, ¿ya? No voy a ver. Muy bien. Ya está. Ahora, chicos, vamos a trabajar atentos, ¿ya? Voy a compartir con ustedes unos videitos primero, luego la diapositiva, ¿sí? ¿Ya? Atentos, ¿ya? Por favor, todos con el audio apagado. Por favor, ¿sí? Todos con el audio apagado, todos, todos. ¿Ya? Juan Dieguito, Juan Diego, apaga tu audio, Adriano, hijito. Juan Diego, apaga el audio, mi amorcito. Muy bien, Juan Diego se ha puesto la casaquita del colegio, excelente. Ya, muy bien. Apaga el audio, mi amor, ¿ya? Ya. Ya, un momentito, ¿sí?
¿Qué son los animales? Los animales son seres vivos. Nacen, crecen, se alimentan, se reproducen y por último mueren. Los animales se clasifican de diferentes formas. Una de ellas es según su hábitat natural, los cuales son aéreos, terrestres y acuáticos. Animales aéreos. Los animales aéreos son aquellos que tienen la capacidad de volar o desplazarse por los aires por sus propias capacidades. Entre ellos tenemos el águila, el colibrí, la mariposa, el halcón, la guacamaya. Animales terrestres. Se le llaman animales terrestres a todas aquellas especies que habitan en la tierra, se movilizan y realizan todas sus funciones básicas en ellas. Algunos de ellos son la cebra, el león, el perro, el camello, el gato. Animales acuáticos. Se denominan animales acuáticos aquellos que viven en el agua durante toda su vida. Entre ellos encontramos peces, el delfín, caballito de mar, el pulpo, el tiburón. Bueno, niños, esto ha sido todo. Muy bien. Ya, chicos, entonces, ¿qué hemos visto en el video? Acerca del hábitat, ¿no? ¿Sí? El hábitat de los animales, ¿sí? ¿Sí? Tenemos hábitat terrestre, ¿qué más? Acuática. Muy bien, ¿qué más? Acuática. Hay uno más. Animales acuáticos. Dime, Valentino, dime. Animales acuáticos. Muy bien, Valentino, vamos, dime, hijo. Muy bien, muy bien, excelente. Muy bien, ahora, ¿ya? Tenemos, ya sabemos, hábitat terrestre, hábitat acuático y hábitat aéreo, ¿no? Eso es lo que nosotros hemos podido observar en el video. Ahora voy a compartir un segundo videito que vamos a estar atentos, es lo que nosotros vamos a trabajar. El día de hoy vamos a trabajar el hábitat terrestre. Dentro del hábitat terrestre tenemos, ¿sí?, a los que habitan en los bosques, los desiertos también, ¿ya? Apagamos el audio, por favor. ¿Sí? Ya, vamos, Juan Diego, apague el audio. Valerie. Ya. Ya, atentos, todos con el audio apagado, ¿sí? Valerie, apaga el audio, mi princesa, ¿ya? Por favor, hijita. Ya. Hay uno que está con el audio. Mamá, A ver, apaguen el audio, por favor. Ya Valerie apagó el audio. Chicos, apaguen el audio. ¿Ya está? espera, me voy a pagar, pero es que salí en la otra página. Ya, mi amor, ya. Apagamos, por favor. ¿Sí? Ahora sí. Ya. Son lugares que tienen las condiciones adecuadas para que los seres vivos logren vivir. Los hábitats son lugares que tienen las condiciones adecuadas para que los seres vivos logren vivir, alimentarse y reproducirse. El bosque. Son zonas con muchos árboles y llueve bastante, para que todas las plantas se nutran mucho. Algunos animales que viven en el bosque son las panteras y los osos. ¡Fantástico! Los hábitats son
Muy bien, hemos podido observar el hábitat de los bosques, ¿no? ¿Sí? Ahora vamos a... Ya vamos a observar el hábitat, ¿ya? De los desiertos, ¿sí? De los desiertos ahora, ¿ya? Atentos, ¿ya? No me gusta los Apagamos audio, apagamos, ¿sí? Ya. Se caracterizan por ser muy secos ya que tienen muy pocas... El desierto. Existen dos tipos de desiertos, los polares que son el Ártico y la Antártica, y los no polares que son las zonas arenosas y de altas temperaturas, que normalmente conocemos. Los desiertos no polares se caracterizan por ser muy secos ya que tienen muy pocas precipitaciones, presentan temperaturas muy calientes durante el día, que alcanzan entre 40 y 50 grados centígrados, y muy frías por la noche que varían entre 0 y menos 10 grados centígrados. Los desiertos generalmente reciben menos de 250 milímetros de lluvia al año. Uno de los desiertos más grandes del mundo, el desierto del Sahara, ha registrado temperaturas de hasta 57 grados centígrados. Pese a las hostiles condiciones para la vida en los desiertos, una diversidad de flora y fauna silvestre ha logrado desarrollarse con éxito en estos ecosistemas. Las plantas que sobreviven en estos desiertos almacenan gran cantidad de agua para sobrevivir por largos periodos de tiempo. La mayoría de los animales de desiertos no polares se caracterizan por su piel rugosa y áspera, esto para protegerse del sol y de las superficies rocosas y calientes. Adicionalmente, tienen adaptaciones especiales que les permiten sobrevivir en estas condiciones. La arena desértica es calcárea y con cantidades muy altas de sales, como yeso y cloruro de sodio. Algunos animales conocidos que logran sobrevivir en los desiertos no polares son el monstruo de Gila, el zorro Fennec, la tortuga del desierto, el diablo espinoso, la iguana del desierto, la suricata y algunas especies tanto de escorpiones como de serpientes, entre otros. Las más conocidas especies de plaga. Muy bien, chicos, ¿ya? Hemos podido observar entonces, ¿sí? El hábitat de los animales, ¿no? Dentro del hábitat de los animales tenemos el hábitat terrestre, tenemos el hábitat, ¿qué más? Muy bien. ¿Qué más? ¿Hay otra más? Aéreo. Aéreo. Muy bien. Excelente. Ahora, lo que vamos a trabajar el día de hoy es el hábitat terrestre. Dentro del hábitat terrestre, ¿qué hemos observado en el video? Que hay muchos animales que viven en diferentes tierras. Ya. Tenemos el hábitat del bosque, ¿no? ¿Y el otro cuál era? ¿Cuál era el otro que hemos observado? Hace unos momentos hemos observado el último videíto. Aérea. El último video que hemos observado de los desiertos, ¿no? De los bosques y de los desiertos, ¿ya? Muy bien, excelente, ¿ya? Excelente. ¿Ya? ¿Ya? Entonces, vamos a compartir con ustedes la diapositiva, ¿ya? Para trabajar, ¿sí, hijitos? Atentos ahora sí, ¿sí? La idea positiva. Muy bien. Entonces, comparto con ustedes, hijitos, ¿ya? El área de ciencia que estamos trabajando el día de hoy, vamos a trabajar el hábitat de los animales, ¿no? ¿Ya? Pero el día de hoy solo vamos a trabajar del hábitat terrestre, ¿está bien? ¿Sí? Muy bien. Dice, el hábitat de los animales, ¿ya? En el hábitat de los animales es importante porque proporciona todo lo necesario para nacer,
crecer, protegerse y reproducirse, dice, en la comunidad como otras especies, ¿ya? De acuerdo al lugar donde viven los animales, pueden ser, como habíamos observado en el video, pueden ser terrestres, otros pueden ser acuáticos y otros pueden ser aéreos, ¿sí? Aéreos. ¿Ya? Muy bien. Entonces, ese es el hábitat, y el hábitat es muy importante para los animales, ¿sí? Muy bien. Continuamos. Entonces, ya sabemos que dentro... Escucha, mi amor, ya sabemos entonces que dentro del hábitat de los animales tenemos al hábitat terrestre, al hábitat acuático y aéreo. Muy bien, hasta ahí estamos bien, ¿ya? Muy bien. Ahora, dentro del hábitat terrestre, hijos, dentro del hábitat terrestre, dice, en este hábitat están los animales que viven en la tierra. Pueden ser tan grandes como los desiertos y los bosques. Dice, dentro de los bosques y los desiertos tenemos, en los bosques dice que viven animales como el tigrillo, como el puma, como el zorro, como la tortuga, como el guanaco, perezosos, hormigueros, entre otros, ¿ya? O sea, quiere decir que hay otros, solo estoy mencionando algunos, ¿sí? Atentos, chicos, Ahí atentos. tenemos al tigrillo. Sí, mi amor, sí. Ya, pero También atentos, tenemos. atentos, escuchen. ¿Ya? Acá lo tenemos al tigrillo, ¿sí? Entonces, son animales que viven su hábitat es en los bosques, ¿no? Entonces ya hemos mencionado que tenemos al tigrillo, tenemos al puma, tenemos al zorro, tenemos a la tortuga, al guanaco, perezosos y hormigueros, entre otros, porque hay otros más, ¿ya? Muy bien. También tenemos, acá tenemos al puma, ¿sí? Estamos presentando al puma, ¿sí? Que también lo tenemos dentro del hábitat de los, ¿qué hábitat? De los bosque. Seguimos. Ya, muy bien, excelente. Acá tenemos también a la Tortuga. tortuga. Muy bien, la tortuga. ¿Okay? Y luego tenemos, vamos a presentar, a ver, tenemos al Vicuña. guanaco. Seguimos. Miren, cacha, ¿sí? Cuando chicos, ordenados, hijitos, Oso perezoso. Ya, como a ustedes les gusta observar a los animalitos, vamos a observar desde el inicio. Ya, escuchen, atentos. Saori, mi vida. Escuchen, mi amor. Miren, ve. Volvemos entonces a mencionar, ¿sí? Volvemos a mencionar. Una vez que pase todo este tema de la pandemia, nos vamos a ir a visitar ya los animalitos, ¿sí? ¿Ya? Muy bien. Ya, miren, chicos. Dice, entonces, dentro de los, el hábitat de los bosques está el tigrillo, ya sabemos, el puma, el zorro, tortuga, guanaco, perezosos y hormigueros, ¿ya? Ahí estoy mencionando, acá lo estamos viendo una vez más al tigrillo, ¿sí? Estamos viendo al puma. Qué bonito. Que se emociona los niños, ¿no? Muy bien. Tenemos a la tortuga. Tenemos al guanaco, muy bien. Tenemos a la
Y tenemos al El oso del fuertes aplausos para estos animalitos. Muy bien, fuertes aplausos para los animalitos del hábitat de los bosques. ¿Ya? Muy bien. Hermana, muy rara esa Excelente. cosa que Ahora, por una selva. amores, escuchen un momentito. Ahora vamos a hablar, escuchen, hijos, del hábitat de los desiertos. ¿Sí? A los animales que pueden sobrevivir en los desiertos. A ver, dice, en los desiertos viven animales como, escuche, vamos primero, luego comentamos. ¿Ya, mi amor? Por favor, ¿sí? Dice, en los desiertos viven animales como la lagartija, el escorpión, el zorro, las serpientes. Ellos tienen, dice, que soportar el calor fuerte, poca agua y escasa vegetación que hay en los desiertos, ¿ya? Entre ellos tenemos la lagartija. Miren acá. Observamos a la lagartija. Miren, ve. ¡Oh, qué bonita! Muy bien. Ya parece tono de piel de Miren acá, ¿qué tenemos? Tenemos el escorpión. Chicos, tranquilos, pues, mi amor. ¿Sí? Tenemos al escorpión. ¿Sí? Muy bien. Tenemos al... Muy bien, chicos. Qué bonito, ¿no? Ahora, pregunto, a ver si se acuerdan. La voy a preguntar, ¿ah? Empiezo con las preguntas. Ahora apagamos audio. Empiezo con las preguntas, si han estado atentos. Ya. Puntito para el niño que ya apagó su audio, que obedeció, ¿sí? Que respetó las normas. A ver, ¿quién falta apagar? Falta Salvador, falta Juan Diego. Apague su audio, por favor. Gracias. A ver, por acá. Ahora sí, todos han apagado, ¿no? ¿Sí? Ya está. Muy bien. A ver. Para Saori. Mencióname, hija. A ver, mencióname un hábitat de los animales. Saori, tenemos el hábitat. Desierto. Amor, primero mencióname, claro, estamos dentro del hábitat terrestre, está de los desiertos, pero primero vimos un primer videíto, ¿recuerdas? Hemos hablado del hábitat. Mira, te está mostrando la Miss. Hábitat. ¿Sí, Saori? Hábitat terrestre. Muy bien. Excelente, Saori, ¿ya? Hábitat terrestre. A ver, otro hábitat, Juan Diego. Ya sabía que era hábitat terrestre. Ya, hábitat terrestre. ¿Qué más, hijo? Aéreo. Aéreo, gracias. Gracias, Juan Diego, gracias. No escuchas. Salvador, otra hábitat terrestre, aéreo, ¿qué más? Hay una más. Salvador. Hábitat terrestre, hábitat aéreo, ¿qué más, hijo? Hábitat acuática. Excelente, Salvador, excelente. Entonces, acuérdense, ¿ya? De acuerdo al lugar donde viven los animales, tenemos el hábitat terrestre, acuático y aéreo. ¿Ya? Muy bien. Ahora, pregunto.
Ya, atentos, ¿ah? Dentro, dice, del hábitat terrestre, tenemos, a ver, me menciona Gia. Tenemos, dentro del hábitat terrestre, Gia, tenemos, ¿sí? Al hábitat de los, de harina, de los, de los bosques, muy bien. Bosques, muy bien. tigres, Dentro de los, hábitats, bosques. muy bien, dentro de los bosques. Bosques hay Gracias, Gia. muchos Apaga, mi amor, tu audio. animales. Apaga tu audio, Gia. Gracias. Dentro, escuche bien, ¿ah? Dentro de los bosques, a ver, mencióname un animalito. A ver, dentro de los bosques, mencióname a un animalito, Marina. A ver, Marina. Tenemos al... ¿Pardo? Muy bien, Marinita, excelente. A ver, Noelia, mencióname otro animalito dentro de los bosques, Noelia. A ver, Noelia. Ahí te estoy mostrando en pantalla, mi amor. Vamos. ¿Ya, Noelia? ¿Sí? Sodro. Amor, ¿no te escucho muy bien? Ya, a ver. Gracias, hija, gracias. Sodro. Ya, mi amorcito. Puma. Muy bien, excelente, amor, excelente. Ahora Tiago Bastidas. Otro animalito que tenemos en el hábitat de los bosques. Tiago Bastidas, a ver. Bastidas. ¿Ya, mi amor? Tortuga. Ya, muy bien, Tiago Bastidas, gracias. Valentino. Valentino. Valentino, mencióname otro animalito que se encuentra en el hábitat de los bosques, hijo. Vamos, Valentino. Valentino, vamos, hijo. Acá lo tienes en pantalla, papi. ¿Sí? Aquí en Valentino. A ver, Valentino, de repente algún problema de audio, ¿no? ¿Sí? ¿Sí, Valentino? A ver, Valentino, ¿a quién, hijo? ¿A quién? ¿Ya? Muy bien, Valentino, gracias. A ver, Valerie, otro animalito del hábitat de los bosques. Valerie. Vamos, Valerie. Activa tu audio, mi amor. Tortuga. Ya, muy bien, gracias. Tortuga. Y ahora apaga el audio, mi amor. Gracias, hija, ¿ya? Muy bien. Ahora, dentro del hábitat, dice, de los desiertos, tenemos, ¿no? La lagartija, el escorpión, el zorro y la serpiente, ¿sí? A ver, me va a mencionar, a ver, Raúl, dentro del hábitat de los desiertos, Raúl, ¿a quién tenemos? A ver, Raúl, rápido, mi amor, porque se nos va el tiempo. Raúl. Ya, dentro del hábitat de los desiertos tenemos, ¿a quién, Raúl? Ahí lo tienes en pantalla. ¿A quién? ¿Ya, Raúl? Raulito. ¿A quién tenemos, hijo? Ya, siguiente, ¿ya?
A ver, Briana, ¿quién tenemos dentro del hábitat de los desiertos, hija? Briana. Briana. Briana, ¿a quién tenemos dentro del hábitat de los desiertos, mi amor? Vamos. Vamos. ¿A quién? Vicuña. Acá lo tenemos. Mira, observa. ¿A quién? Vamos. Hija. Ya, muy bien. Ya, Adriano. Acá tenemos a otro animalito, Adriano. ¿A quién tenemos? Acá. Ya. Lagartija. Muy bien, gracias, Adriano. Muy bien. Tiago Deza. ¿A quién tenemos? Acá te lo estoy mostrando en pantalla. ¿A quién tenemos? Escorpión. Muy bien, Tiago Deza. Luciana. Luciana, ¿a quién tenemos? Ahí está en pantalla, Lucianita. ¿A quién tenemos? Zorro. Muy bien. Ya, excelente, chicos. Ya, entonces no nos olvidemos, ¿sí? ¿Quién faltó participar? Se va el tiempo. ¿Quién faltó participar? Todos han participado, ¿no? ¿Sí? Ya, entonces. Raúl, ¿no? Ya, Raulito, no se te puede escuchar bien, el audio te está fallando, creo, Raúl. Raúl, escúchame, dentro del hábitat de los bosques, acá lo tenemos en pantalla, ¿a quién tenemos? A ver, Raúl, vamos. Ya, hijito, muy bien, gracias, Raúl, gracias. Muy bien, escuchen, chicos, ¿ya? Entonces, no nos olvidemos, ¿ya? Del hábitat que hemos trabajado, ¿sí? Muy bien, hijitos. Nos vamos a despedir porque nos vamos a encontrar a las 10:10. Entonces, no olvidemos de lo que estamos trabajando, que hemos trabajado en ciencia, luego vamos a enviar las tareas por la plataforma, ¿sí? Muy bien. Tenemos los hábitats que hemos trabajado, es el día de hoy el hábitat terrestre. Dentro de ellos están el hábitat donde viven en los bosques y en los desiertos, ¿ya? Muy bien, chicos, nos encontramos 10:10. 10:10. Chao, chicos. 10:10, ¿sí? 10:10, chicos, ¿ya? Muy bien, ahí vamos a seguir trabajando. Ya vamos a trabajar el área de personal, ¿sí? Muy bien, hijitos, nos vemos. Chao, preciosos. Podemos